Bon, nos como partido di december aña pasa, tempo di Eagle LNG, nos a sinta y nos a bisa, ok, tin un chance basta grandi cu esaki ta bay cas, dus nos mester tin un plan di campaña di emergencia 90 dia. Pueblo semper ta bisa na tur ke wak candidato nobo y tur e cos ey. Politica ta manera ta. Dus e candidatonan no ta gusta lansa nan mes te Prome proximo campaña. Eleccion. No. So nan lo wordo persegui, tur soort di cos lo pasa. Esey ta realidad. E realidad tambe cu politica bira asina sushi cu pa bo haya hende di sector priva bay laga un salario mas halto pa nan, nan famia wordo lastra, pa despues nan wordo marca politicamente pa resto nan bida, ta birando mas y mas dificil cada eleccion. Pero en cuanto pa contesta e pregunta, en cuanto nos campaña, si, e ta cla. September awor mi ta cuminsa bishita cas atrobe. E ultimo lunanan ta basicamente buscando candidatonan nobo. Nos tin algun candidato prometedor pa subi riba Cla pa lista. Lansa caba? Nan acepta? Cla pa acepta, si. Cla pa lansa ainda no. No. Esey No, no, pero publicamente. si, Si. pero Dus nan cu nan acepta. Si, nan acepta. Ta wak e momento. Momento yega. Exacto. Y tambe nos ta wak cu, y nos mi ta spera cu nos lo wak movecion tambe di politiconan existente, dus den dentro di e diferente partidonan. Mi ta kere Patrick a puntra pregunta awor ey cuente di a duna ehempel di combinacion entre PPA y UPP e tempo aya. Berdad e no resulta y berdad esey ta un un bo ta pensa desde una pia pro nos no tin yun evidencia den e ciclo electoral cu pueblo ta gusta e combinacion ey. Dus mi ta kere den futuro, ya, si e cooperacion mester bin despues di eleccion of prome cu eleccion, of hopi hende por debati, pero no tin hopi evidencia cu pueblo ta gusta combinacion di partido dje forma ey. Cada partido tin un ideologia, su cultura. Ke abo ta kere Accion 21, Marisol, Gerlin, Ryson, anyway, tur cu ta den oposicion, en bes di cada un bay cu su partido, nos tur uni, lanta un partido nobo, anto bay No. cu un forsa? No, mi ta kere cu e candidatonan, dus manera Gerlin y otro candidatonan cu ta buscando kico of ta decidiendo nan futuro, mi ta kere awor aki e realidad ta wak. Señor Eman a papia yera di track record. Un dje problema cu un partido nobo ta bay enfrenta na proximo eleccion ta cu bo ta bay tin loke mi ta yama e Raiz effect. Nan ta bisa, ey, Raiz ta tin un bon lista, bon candidato, nos a kere den nan, nan a primiti yen cos y nan a desapunta nos completamente. Dus cualkier partido nobo cu lanta ta bay tin ta bay tene mas dificil cu nos ta tine na 2021. Pasobra nan ta bisa, ey, con nos ta bay sa cu bos no ta bay caba manera Raiz? E contrario na un partido nobo, Accion 21 y mas, e nos tin un track record di con nos a hiba oposicion, ki tipo di leynan nos a introduci, kico nos a haci. Dus nos ta partidonan estableci caba. Dus mi lo mi loke mi loke mira y por ta ya obviamente mi ta biased, pero e candidatonan nobo mi loke wak nan join un partido existente caba pa no bay duplica e proceso. Ora bon, bo ta bayendo campaña y bo ta bayendo campaña contra partidonan cu tin 50, 70 aña di existencia cu tur e maquinaria ey. Si cada un dje partidonan ta purba duplica esey, bo ta gastando recursonan. Dus pa un candidato cu a laga un partido of un candidato ta pensando di cambia di partido, mi no ta kere mas partido awor aki ta e solucion. Mi ta kere e bo ta purba acomoda bo mes y mi ta sigur cu e partidonan existente tambe lo ta flexibel den acomoda diferencianan di vision of diferencianan di solucion, pero mi ta kere esey ta e miho solucion pa trece cambio real pa pueblo.